Vas a caer desde el segundo piso mientras yo te aterrorizo, y esa es la verdad. Sabes que no es justo batallar con un niño novato y un semiprofesional, porque eres demasiado malo. Regalo lo que yo tengo encima que la pifias. Tienes tanto peso en tus versos que parecen los sesos del Congreso por Justicia. ¡Vaya, señor Lumiere! ¡Para! ¡Ruido para Lumiere! ¡Ruido para el DJ! Eres demasiado bueno en la instrumental. Encima parece que lo haces genial. Te lo digo y eres bueno. Eres el norte, yo el sur. No entras en mi terreno. No entras en tu terreno, pero no sé lo que tratas. Yo vengo del norte donde tenemos la corbata. Estamos en la brújula con esta rata, o sea que estoy pisando el sur, pasando fogata. Pasando fogatas maneras. Todo de otras maneras, sincero. Me encanta robarles el dinero. Y sabes, para ser sincero, tengo mente de Masurén. Y tú como terrero. Terrero. Potente. ¿Por qué te voy a dejar muerto? Robas de frente, ese es tu plan. Sacando una maldita cuchilla para atracar. Tú no eres del sur, carnal. Recuerda que no eres el sur, eres el norte de Melgar. Hay algo en vez de nada predecible, y todo lo que dice chiste es irrisible. Es como hablar de la nada frente al todo de la humanidad, frente al alma, aunque sea intangible. Aunque sea intangible. Con ese estilo la gente ya te odia, y claramente te voy a matar dando vueltas como una noria. Si sigues campeonando de ese modo, por ahí en 2 años completas la mitad de mi trayectoria. Parece que no tienen la actitud, mucho menos si tienen la amplitud. Tú eres demasiado repetitivo durante 12 años, parece Chilhood. Qué largometraje tan malo, aparte que parto al práctico. Tu maldito cuerpo está lleno de todos mis genes y a mí me llaman el parásito. Van a destruir desde dentro de lo que dice, ahora te la gano. Lo mío en temáticas asesina más que a la gente filmó coreano. No sé qué decir del largometraje, pero no te lo cuento. Yo podría tener el largometraje, pero no traje un cuerno. Largometraje, pero aunque me traje lo largo, yo no te lo enseño, porque parezco el puto de Spielberg cuando observan su cuaderno. Solo estoy pensando en que voy a filmar, o qué escena yo les podría soltar, pero tú eres demasiado malo, encima del intervalo, y aparte el Digny se va a filmar, porque el cine cinematográfico. Y en esta te parto aquí, pero yo no sé qué decir, si no puedo ni siquiera pegarle bien al beat, pero me salió. Entonces, ¿qué, cabrón? No sé qué decir de cinematografía, no te jode. Hoy te dejo esquizofrénico como el Joker. Hay tantas películas que te digo, Gil, que voy a violar a un niño frente a su madre. Esto es a Serbian Film. 2, 1, fuego. Eres demasiado malo, solo lo dije porque ese pedazo de puto dijo que yo lo dijera en el beat. Pero eres demasiado tonto, rompo yo la caja y bombo cuando empiezo a fluir. Te miran la cara, pero ¿qué hay que decir? ¿Te llamas Cash o el miércoles de Soul Link o el jueves de conejo? No entiendo que este escupo, parece que este tonto ya le rompí los cupos. Maldita Yasha, es Oko Ono en tu grupo, porque le rompió en el grupo 1 minuto. Conspirativo, tú eres el peor de todos tus hermanos, y yo de los Lumière sería el más imaginativo. Más imaginativo, resentida. Esto parece Chile. El Cash está sufriendo una caída. Pobrecito que se raya, pero no están tus niños rata para que le rompas la pantalla. Este tonto playa, malditos cortes del artista. Demasiado bueno lo que yo tengo idea, parece que el equidista. Claro que esta es la idea. Primero se cae nuestro droce chileno y ahora corta la Atenea. Temática contigo ya ni me entretiene. Te estoy hablando de estilo que tú no tienes. Sabes que tu mente es un palacio y ellos piden justicia y me dicen deme 19. A ver si puedo atajar lo que dices tú. Vamos a decirlo con la rapidez. Te vas
vas a ir de esto tan rápido, men, que la justicia aparece de Medrano por Impec. Vas a caer desde el segundo piso mientras yo te aterrorizo y esa es la verdad. Sabes que no es justo batallar con un niño novato y un semiprofesional, porque eres demasiado malo. Regalo lo que yo tengo encima que la pifias. Tienes tanto peso en tus versos que parecen los sesos del Congreso por justicia. Si quieres te la devuelvo al momento y te retengo. Ya no sé qué decir encima el tempo, pero sabes que este no pifia. Batallar conmigo en primera ronda, qué injusticia. ¿Ya se terminó o quieres más? Eres injusto si piensas que este puto va a ganar. Vamos a decirlo bien y justo. No es justo y bueno, pero esta te la incrusto. ¡Tiempo! Oh, vaya que punch, pero que yo recuerde esa la dijo Grove en su primer patrón. Entonces la reciclas está en el mismo momento. Ya subiste el nivel, reciclas en el mismo evento. Reciclan las novias por reciclar lo que Pero te embao, todo lo que dice lo pateo hasta los vaos. A tu novia la dejo con espejos frente a vaos. O pregúntale a Cash qué hacía con Caos. Él es un gusano, vaya que mierda. Al menos el mío no lo hace bajo de la cuerda. ¿Sabes qué? Yo te lo digo y la verdad, porque tienes registrado a tu novia por WhatsApp. Decisiones. Decisiones. Ya saben todo el mundo. Se siente la tensión en el ambiente. Bueno, damos en 3, 2, 1, fuego. Felipe se despertó y tenía una decisión. Traigo preparadas, será que pienso y me las traigo yo ensayadas. Voy a llamar a mis camaradas, llegó y pagó la inscripción. Decisión equivocada, porque en la primera ronda te tocaba conmigo. Entonces en esta yo no te critico. Tú traes demasiados versos escritos, estás mal frente a la gente. La decisión del plebiscito. En esta te quito, te rectifico y mico. Eficiente es demasiado marico. Y mico. Eficiente es demasiado marico. Y mico. Eficiente es demasiado marico. Eficiente es demasiado marico. Y entonces la decisión de ser rapero es la coma, compañero, que te faltó para decidir lo que yo decía aquí. Pero enfrente del beat te dejo como un pordiosero. La decisión tuya será tratar de dar nivel y salir de primero y deprimido, porque te voy a destruir. En fin, yo no sé lo que quieras vos decir, yo ya cero. En esta ya te abuso y estás hablando tanto de mierda y tirar de ese recurso. Parece que vives del curso. ¿No te gustan los jurados? Pues la Tadeo está dando cursos. Me siento con magia, me siento en una película de hadas. Tinkerbell. Tinkerbell, qué sencilla, cuando su maldita altura me llega a la campanilla. Parece retarada, no le vieron la ceja, está mal descompresiva. Cuando comencé en el freestyle todos decían pura shit la que estás hablando, todas tus comparaciones son un engaño. Y tienes a la gente con el reina y confundirás, y los tenías a todos como oveja en el rebaño. Y terminé ganando 420 y dragones, entonces más vale tarde que nunca, y eso me costó 5 años. Al corte, este rasga más de lo que dice, hasta mis amigos es con más de rastas. Claro que soy un cocainómano, amor a las líneas, y por dinero vendo pasta. En una maleta, ese es su plan, claramente que mis drogas, mi carrito es a sacar. Maleta, te gusta Puerto Rico. 3, 2, 1. Te voy a partir, no sabes ni qué decir y te parto al beat. Destruiré a estos tontos que la rompen encima el beat. Tus amigos son tan drogadictos que tienen más drogas que los backstage de Queens. Está bien. Se lo damos en 3, 2, 1, fuego. Eso malo, ahora te lo aclaro. 2 discos de harina, ya llegó el de los fetiches raros. Alarmante, te metes tanta harina que pareces la nariz del Dante. Eso que me asombra, claro que el Lumière ponga luz y se desaparece mi sombra. Ponga luz y no me hables de sombras y bajo la luz. Yo soy Chikamaru. Chikamaru, que te ayuda. Deja de buscar
tu sombra que no vives en Suba. Está bien. Tu estilo demasiado bueno y siempre le sobra calma. Y te llamas el Gu, vienes por mi vida o darme muerte solo porque comes almas. No te la creo, pedazo de pendejo. El sello de... Parece que tu vida es una muerte en vida y que carcome. Y se la damos en 3, 2, 1, fuego. Eres demasiado bueno cada vez que tratas de meterte en ese maldito estilo. Estampida, parece que tu maldito flow me da la muerte, pero mi referencia da vida. Y eso es lo que no te quieres creer, y eso no viene con suerte. Si piensas que tienes que quitar mi vida por ser homosexual, que te den la muerte. Tus amigos no es tan complejo, la única familia y amigo que necesita la tengo frente a espejos. Vaya complejo, que lo único que necesito es una victoria solo frente del espejo. No te la conoces bien, hay que saber contarlas menos y no que te joden. Fin, yo no necesito la fama y la muerte de BoJack Horseman, más bien la de Charlie Sheen. No me importa lo que digas. Lata, ningún comensal sorprendido y faltó la rata tratando de mover los hilos que decías tú. Ni que fueras el gusto para ser de gustos tú. De gustos tú, pero no es justo. Te frustro a ti y a tu crew. No eres nada cool. Si tú eres solo un sueño frustrado, ¿o quieres que hable de Red Bull? Yo hablo de Red Bull, donde he llegado a 2 semifinales, donde ha llegado tú. No te la creo, sí, el año pasado perdiendo en video. Este año la... Eficiente es demasiado marico.